Goodemorjen, ekj wensch die een jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Psalm 90, Varsch 12. Dee sajcht: "Lia ons bedenkjen, daut wie stoawen motten, daut wie kluak woaren." Nu, ekj weet, wie haben disen Varsch mol ea betracht, mie es dee trotzdäm emma wada wichtich. Wan wie em Läwen kjikjen doonen, ha wie, denkj ekj, meist aula mol een Countdown jeseenen. Daut es, wan wie ne Tiet auftalen deit, toom Biespel noch 5 Minuten, dan fangt dit ooda daut aun. Mau wan wie werkjlich äwa nodenkjen, es ons Läwen hia opp Ieed uk aus een Countdown. Wan wie äwa nodenkjen doonen, wie weeten aula, daut wie haben een Jeburtsdach jehaut. Un de mieeschte von ons weeten uk, wanea daut jewast es. Doch, de Dach, wua wie stoawen woaren, es een Dach, waut wie nich weeten doonen, wanea dee es. Doch met jieda Sekund, dee wie läwen doonen, woat onse Tiet kjarta. Un wan dise Tiet ieescht opp null es, woat ons Läwen hia opp Ieed een Enj haben, un doa fangt fa ons de Eewichkjeit aun. Daut jeft nich ne aundre Utwol. Wie kjennen bloos, wäarent wie hia opp Ieed läwen doonen, de Entscheidunk träfen, wua wie de Eewichkjeit vebrinjen wellen. Ons Läwen hia opp Ieed es, soo to sajen, ne Lieastow fa de Eewichkjeit, wuabennen wie entscheiden kjennen, wua wie de Eewichkjeit vebrinjen wellen, auf Himmel ooda Hal. Vondoag es de Dach fa de Erleesunk. Wan du, mien leewa Frint, noch nich de Kloarheit hast, vondoag es de Dach de Erleesunk. Ons Läwen hia opp Ieed es aus een Dauns. Wie sent soo aus Bloomen ooda Graus opp een Flakj. Vondoag sent wie jreen, doch morjen kjenn wie welkj un vedrieecht sennen. Ons Hoat, daut schleit bie 100.000 Mol een Dach. Daut jeft äwa 36 Millionen Mol jieda Joa. Bloos Gott weet, woo väl Schläaj en onse Läwenstiet noch woaren sennen. Waut wie weeten es, daut wie met jieda Joa, waut wie läwen doonen, 36 Millionen Schläaj weinja haben aus een Joa trigj. De Tiet, dee rant auf, un dee jeit nich opptohoolen, opptoschuwen, un soo wieda. Enne Städ, wiels wie hia läwen doonen, wäarent wie hia läwen doonen, es ons Opdrach, fa dän Herr to oabeiden, fa am to läwen, un am to danken fa de Erleesunk, waut hee ons jäwen deed. Sent wie reed, dän Erleesa to bejäajnen, wan ons Tiet hia derch es? Lot ons reed sennen un am tru to bliewen, bat aum Enj von ons Läwen hia soo. De Kroon, waut ons vesproaken es, es nich vesproaken fa dän Aunfank ooda en de Medd von de Nochfolj, sonda dee sajcht: "Wäa bat aum Enj tru blift, dee woat seelich." No Matäus 10, Varsch 22. Mucht Gott die wada säajnen un een scheenen Dach jäwen. Un bloos noch eemol toom Nodenkjen, daut ons Läwen es, wäarent wie dit jehorcht haben, 3 Minuten kjarta jeworden. Soo woa wie werkjlich äwa nodenkjen, waut wie hia opp Ieed met ons Läwen doonen. Gottes Säajen.